Gregorian calendar kum sang ni som ni pathum January ni som ni pakhat ania khovel mundang Western imperialism in kan culture assimilate na muna chuan Christmas le kum thar holiday kan hmang zo to nun phung pa ngai gang kal chho le tran to chuti lai chuan China le Asia khomol puya ram thren khatin Lunar New Year Chinese New Year kan ti bok chu an hmang ve don tran chawa naktu ni som ni pani January Gregorian calendar hian Chinese traditional calendar kum thar ain tran ve don chawa Chinese calendar chuan tun kum hi rabbit kum ania ni kum kha sakei kum ania chutiang chuan man lai tangin kum tin hian ran saming pola nei zela ran sa som le pahi kum awma chung kum te chu ain dot danin sazu masabera chumi zo sial ning ka sia ox chumi zo sakei ni kum kha sazu pui tung kum dragon na kum rul sakor kel zong te arpa uite le vok ato bera omani chuan kum som pani dana ran samha sabera tangina in tran le thina ni eng kong khar dat panga kan te le light lantern sente kan mu te hi tinge a sen intimate ya rong sen hian van nei na le lim na en tira Chinese strong chuan kum hin yen ania man lai hian ram huai a ming nian hi oma thamang thim ber la hian mi hring chen na kalin mi te ti khai zelan hlau thei em ni kha chu mi fing pakhat hian nianin thil hlau pathuma nei ti a sa chuaka chung te chu ribeng cheng mei al le rong sen te ania an chi patrangan ke thlenga rong sena in thuamin ribeng cheng ten siama hal puale hal moi chi sang sang ten hala ram hoi pa nian a chuan a hlau ta em tlan bo ta wang me chutatang chuan kum hi nian ya ko lawnita antialom ani Chinese calendar le Gregorian calendar hi enge langlam na intimate thea Gregorian calendar chu kum sang kha janga som riat pani kan Pope Gregory the 13th Julian calendar aron days na ni pain khovelin ni a hel chho hun chung hi average line ni zathum som ruk panga 0.2425 omin solar year anti care bok Chinese calendar ve thung ero hi chu Ethiopian ma kum sang thum atanga kum sang ni zaruk kalta vela emperor Huangdi opna nuaya mantran ni in mithiam te chuan an chu ta Chinese calendar a chuan khovelin ni a hel chung voi khat meiba ka thla in khovel a hel chung voi khat ka nga le khota chu wangin lunar calendar ti ani pokani atlang puin winter solstice kum khata ni tlak ma ni ber atanga thamang voi ni na emo spring season ani ma thamang nunung bera hian kum thar ni hi atla thin ani ti chuan Chinese calendar a chuan atlang puin ni zathum somnga pathum atanga ni zathum somnga panga a oma libiara thakhat an bera thlasom pathum omin ni zathum som riat pathum atanga ni zathum som riat panga thlenga om thin ani ti chuan Chinese New Year's Eve hian chung khat tenena cho e khomin du sakna ten in lan thina gong sifa chai ho sakna kalana che emo singnian khoile thar chi bai kalana che ti ten du sakna nin lan thina ni mun tam taka light show te oma chutiang te chu enin hunan mang thina ni